What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy Jay, Vibing Jay. I'm back with the next story time. See me back with the next video. So before we get into the video, like, comment, share, and subscribe to the post notification bell. Anytime I drop a new video, you know, I drop video from back to back, but mi deh out. Mi promise inna life update, mi seh mi deh yah fully. Yeah, deh yah fully. So in today's video, it gonna be a story time. How my other ex end up block mi because the video deh a circulate the media with mi and a YouTuber. So if yuh waan hear the full story, make sure to like, comment, share, and subscribe and the post notification. Anytime I drop a new video, you see it. So watch the video to the end. Subscribe. Go to 2K. Subscribe now. Yeah. So mi tell yuh story now. So I must start from the beginning, how it go, right? So mi and ex deh a talk, seen, and she, mi tell yuh, the following day, right, which mi a go do the video, mi tell her first seh mi a go do the video. Seen? So when mi tell her seh first mi a do the video, she seh, "Alright, nothing wrong with that." So mi go do the video now. Seen? Mi go do the video now. And then mi come back, mi come home back. Mi end up come home inna night. So mi come home inna night now. Mi come bout something a go to 10. So mi come home back now. My mind just tell mi seh, check mi WhatsApp. Yuh see, check mi WhatsApp. So when mi check mi WhatsApp, seen, the video never release first. Never, it never release yet. I think a the other night or the other day it release. So when the video finally release now, the following day come now, and the video release. I realize seh she nah text mi and call mi. So mi dat pick up seh, like, probably she busy or, but mi a look back inna it and seh, she's not a girl weh busy. So I call her, she decline the call. So when she decline the call now, mi just text her and seh, "What's up?" And then after, mi tell her seh, "Why yuh nah text, why yuh nah answer yuh phone?" And then two two, she nah text mi back. Mi seh, "Alright, I go fi junior she one of guys." So when mi go now, boom, go pon TikTok. And boom, I comment pon a video dem and text her. She nah answer mi, right? And then when the video, yeah, the video release, and then when it go up at night, and then she deh pon line, and two two, she send mi picture with mi and the girl. So mi tell her seh, alright, at first mi dumb, mi actually dumb, right? Mi actually dumb, 'cause mi a seh, "Oh, she tek down the picture. Oh, she tek," but because one picture back inna mi mind and seh, yuh know, seh off a TikTok, she tek the picture off a though. 'Cause mi bout post it pon TikTok and Instagram and bout pon mi YouTube. So she go pon mi TikTok and tek down the picture. Yeah, so she go pon TikTok and tek down the picture and then she send mi. So when mi see picture now, mi dumb. So mi nah know fi seh, so mi nah know fi seh, so mi tell her seh, Mi just tell her seh, "B, man, it's just a likkle video mi and di YouTuber do, so, yuh know, mi one video, so yuh nuh haffi be offended." Di girl get offended, guys, and then she get offended, and then now mi and her stop talk. She block mi. And wah day yah mi a try call her back, and she nah answer di phone. Mi seh, "Alright, she done wid mi fi good." So, yeah, so, like that. So, but to mi, seh, but to mi, she was a good girlfriend to mi, 'cause she end up obey mi. Everything mi seh, she bout obey mi. She bout, like seh, respect mi inna every form. Yuh see it? She respect mi. She, yeah, she have di respect, di love fi mi deh. So she respect mi and she call mi a daytime, she call mi night time and we reason and talk and so. So, memba, yuh know, a di video alone mash up everything, yuh know. Di video alone mash up every single thing. So she could send mi picture now and then boom, boom, boom. And then mi see, mi did a call her, and then days and days go by, mi call her, mi call and call her, and boom, just get block. Mi get block off her WhatsApp, mi get block off her TikTok. Yeah, so mi get block from every platform from her. So, yeah, so from di video circulate and di picture circulate, and once mi see she block mi, mi know seh something go down. Mi know seh, yuh know, yeah, so mi know seh she vex. And then, yeah, so everything end up done, end up done now. And right about that, mi nuh walk down this one ago. Yeah, so we end up done now, relationship over. And mi a call her phone back still, and they still declining. So, yeah, it's like that. So, mi cyaan run down a girl if she nuh waan talk to mi. It's just a life. Yeah. So, yeah, so a fi di story time, yuh know, likkle short likkle story time. But hope yuh enjoy it, bro. Yo. Yeah, drive. Alright. Sorry about that, guys. That was my father. My time fi pants. So end up di story time. Hope yuh enjoy it. Make sure yuh like, comment, share, and subscribe now to di channel. Yuh know seh vibe, di boy J1 deh. I go out. So, subscribe. Out now.